الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. باب إماطة الأذى. ТӀаккха хӀара дакъа новкъара хӀума дӀаяккхар, цунна дозаллах лаьцна, цунах хуьлуш йолу ял йоьдуш дийцина ду. Абу Барзат ал-Асламис баха: قال: قلت, ас элира: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, دلني على عمل يدخلني الجنة. ТӀенисвехьа со оцу Ӏамална, со ялсамане вуьгур волуш волу. قال, элира пайхамар: أمط الأذى عن طريق الناس. Нахана новкъарло еш долу хӀума дӀадаккха некъара. Иза хьо ялсамане вуьгур волуш волу хӀума ду хьуна, бохург ду. Абу ХӀурайрата баха, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: مر رجل مسلم بشوك في الطريق. Бусулба стаг новкъахь воьдуш вара иза. Цхьа стаг, бусулба стаг. Новкъахь воьдучу хенахь цу новкъахь кӀохцалгана тӀенисвелира иза. И кӀохцалгаш дӀадехира цо некъара. فقال, цо элира: لأميطن هذا الشوك, хӀара кӀохцалгаш дӀадаххане дохар ма ду ас кху некъара. لا يضر رجلا مسلما, бусулба стагана зе ца дайтархьама кхаьрга. Цо и йина йолуш йолу Ӏамал бахьана долуш, فغفر له, Дала цунна гечдира. АллахӀ Дала цунна гечдира. Цо динарг, хӀинца вайна хьагучу суьртехь цхьа кӀезиг Ӏамал ю-кх иза. Амма некъара хӀума дӀаяккхар, и хӀун дара аьлла хеташ хӀума ду-кх иза вайна. Амма цу стеган ният цӀена далахь, бусулба стагана зе ца хилийтар, нахана новкъарло ца хилийтархьама цо и новкъара дӀайоккхуш ялахь, АллахӀ Дала гечдийр ду-кх цунна. И ялсамане ваха бахьана ду-кх иза. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: لا تحقرن من المعروف شيئا. Дика хӀуманах цхьа а хӀума цхьа дай хетий Ӏад ма дита аьлла. Цундела вайна тахана дукхахболу нах муха хуьлу? Ша цхьа йоккха Ӏамал, маьждиг деш, тӀаккха бусулба нахана гӀо деш, иштта ша цхьа даккхий Ӏамалш еш хилчи, цхьа кхечо цхьа еш йолу кӀезиг Ӏамал, вайна хьагарехь кӀезиг Ӏамал, иза цхьа тергал ца еш, и хӀумма а ца деш санна хеташ, цо еш йолу Ӏамал хӀумма а яа йоцуш санна хеташ тӀедолу. Иштта хила дезаш дац. Муьлхха хӀума, масане йоккха Ӏамал, ният цӀена ца хиларо жима йина иза. Масане жима Ӏамал, ният цӀена хиларо йоккха йина иза. Цундела хьажа хӀокху стеган ният. Цо воьдучу хенахь бусулба нахана новкъа ца хилийтархьама хӀума дӀаяьккхина, цо новкъара хӀума дӀаяьккхина иза, цхьа а хала хӀума а дац иза. Амма АллахӀ Ӏазза ва Джалла гечдина цунна. Иштта цхьа кхечу хьадисехь деана, цхьа вон лелаш йолу зуда, кха зинаш лелош, ирча лелаш йолу зуда, иза новкъахь йогӀучу хенахь, цунна хьагделла жӀаьла гина цунна, дан амал доцуш, мотт арабаьккхина. Иза зудчо шен мача хьа а яьккхина, гӀу чуьра хи а эцна, цо жӀаьле малийтина иза. АллахӀ Дала цо и Ӏамал яр бахьана долуш гечдина цунна. Иза оццул даккхий къинош ду цо динарг, ирча къа ду иза, боьха къинош деш хилла иза. Амма эццахь цо и дика Ӏамал яр бахьана долуш АллахӀ Ӏазза ва Джалла гечдина цунна. Цундела бусулба стаг хила везаш вац ша еш йолу Ӏамал и кӀезиг хеташ, а иза-м цунах хӀара-м хӀун дара хьуна аьлла, иштта хеташ хила везаш вац. Ахь муьлхха еш йолу Ӏамал и хьан АллахӀан дуьхьа ялахь, хьуна ял хир ю цунах. Цундела некъара хӀума дӀаяккхар а, иза ялсамане вуьгучу Ӏамалшах Ӏамал ю иза, тӀаккха йоккха ял йолчу хӀуманах а ду иза. Ткъа иштта и хилча, цу некъа нахана зе деш волчу стеган хьал муха хир ду аьлла хета шуна? Цу некъа, масалан, кхеллаш кхуьйсуш, и некъ, масалан, нехан дӀасалелаш болу некъан цхьа новкъарлонаш еш, и зенаш деш волчун хьал муха хир ду тӀаккха? Цунна хьал чӀогӀа ирча хир ду. ТӀаккха Ӏелим нах баха, хьовсийша баха, хӀокху хьадисах пайда лаьцна. ДӀавоьдучу бусулба стаганна цхьа новкъара диттег, тӀулг дег, хӀума дӀаяьккхинарг, цунна оццул ял хилча, АллахӀан динах уьш юхатухуш долу зе дӀадоккхуш волчу стеган ял муха хир ю аьлла хета шуна тӀаккха баха? Масалан, нахана уьш динах юхабеттархьама юкъадаьхна долу бидӀаташ, наха цхьа а пайхамар лелийна доцуш долу нововведенеш, ширкаш наха юкъадаьхна долуш долу, АллахӀ Делан мостагӀаша тӀекхоьллина йолу харцо бусулба дин, и дӀайоккхуш, и зе дӀадоккхуш, нийсачу новкъа тӀера и зе дӀадоккхуш къахьоьгуш волчун, цунна муха ял хир ю аьлла хета шуна тӀаккха аьлла. Иштта Абу Зарра баха, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها. АллахӀ Дала сан уммат Ӏамалш гайтира суна, диканаш, вонаш. فوجدت في محاسن أعمالها, Церан дика Ӏамалшна юккъахь яра хьуна: أن الأذى يماط عن الطريق. Некъара зе деш йолу хӀума дӀаяккхар. Цу дика Ӏамалшна юккъахь и Ӏамал яра хьуна. وجدت في مساوئ أعمالها. ТӀаккха вон Ӏамалшна юккъахь суна карийра хьуна: النخاعة في المسجد لا تدفن. Кхоьссина йолу шатта, туй маьждиг чохь и тӀе ког хьаькхна дӀа а ца доккхуш. ХӀунда аьлча хьалха вайна ма-хаъара маьждигаш латтанах хилла, тахана санна кузаш ца хилла, тӀаккха латта хилла иза. Туй тохар маьждиг чу, и туй юха дӀа а ца доккхуш дитар, иза вочу Ӏамалшна юккъахь яздина дара боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. باب قول المعروف. Дакъа диканиг де алар. Цу хьокъехь. ТӀаккха Ӏабдуллах бин Язид ал-Хатамис боху: قال رسول الله عليه الصلاة والسلام, пайхамара элира: كل معروف صدقة. ХӀора дика деш долу иза сагӀа ду шуна аьлла. Иштта Анаса боху: قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أتي بشيء يقول. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума шена еача совгӀатана наха, цо олура: اذهبوا إلى فلانة, дӀахьо хӀара хӀума хьенех дийнарг йолчу, فإنها كانت صديقة خديجة, иза баккъала а Хадижат доттагӀа яра иза, олий. Пайхамара дуьххьара ялийна хӀусамнана иза Хадижат ю. Уггар догӀун пайхамарна оьшучу хенахь наха и харцвинчу хенахь бакъвина, наха и тесинчу хенахь цунна тӀехӀоьттина. Цунна шен даьхница, шен сица цунна гӀо динарг ю Хадижа. Хадижат кхелхича ма пайхамар кхиболу зударий баьхкина а бац. Хадижатах ду пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, долуш долу бераш цхьаъ висалц. Иштта Хадижат, ялсамане чохь ю Хадижат. Ялсамане чохь Дала хӀусам елла хьуна аьлла, пайхамара кхаъ баьккхина цуьнга. И Хадижат, и кхелхинчу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хилла болу доттагӀий, шен хӀусамненан, и еллачул тӀаьхьа цунна лерам беш, цунна хилла болу доттагӀашна цхьа хӀума еача, масалан, совгӀатана, и хӀума царна сагӀина дӀайохьуьйтура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Олура цо: فإنها كانت تحب خديجة. ХӀунда аьлча Хадижат дукха ешара иза, хӀан цунна а дӀахьо хӀара, доцучунна а дӀахьо хӀара олий, дӀасекъайора цо хӀуманаш. Цундела хӀокхо гойту вайна пайхамар даг чохь ма йоккха меттиг дӀалоцуш хилла Хадижато. АллахӀ реза хуьлийла цунна. Иштта Абу Малик ал-АшджаӀис боху, РибӀис дийцира Хузайфатера: قال نبيكم, шун пайхамара элира шуна: كل معروف صدقة. ХӀора дика и сагӀа ду шуна аьлла. Цундела ахь цхьа дош аьлча, цхьана стаге диканиг дара олуш, цунна диканиг хьехча, цунна хазахетар ахь дича, тӀаккха иза ша дерриг сагӀа ду шуна, сагӀана юкъадогӀуш хӀума ду иза. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.